Well, Tai made the final, 14 points to the World Championship, 4th overall. You must be happy with that. Yeah, no, really happy. Good meeting, you know. Very pleased with how it's gone. Pretty disappointed with my starts, to be honest. Gonna have to do some serious work there, but you know, I was quick on the track and riding good. So you know, that's a massive thing for me, and just got to keep staying smooth and riding the bike properly. So yeah, bring it on. Looking forward to Cardiff, Millennium Stadium. What's so special about Millennium Stadium? Oh, what isn't special about it? It's amazing, you know. Looking forward to that massively. You know, it's going to be huge, massive crowd. The atmosphere is amazing, and the track always, you know, provides good racing. So it'll be great. Fe fydd ysgori'r tymor hyd yma gyda'i helfilon yng ngred ffilm ardderchog a Woffi yn profi taw cam gwag oedd ei ddiystyru fel cystadleuwr dim mwy na brwdfrydig ar ddechrau'r flwyddyn I gystadlu ochr yn ochr ar goreuon. Trwy waith caled penderfyniad haearnaidd hyd at ddiodd e poen ar brydiau, dath na draws newidiad ac mae'r rebel bellach wedi ddyrchafu'n arwr ymhlith o werin ar ei ffordd i'r brig. Wedi 4 cymal yn unig o'r Bencampwriaeth fe gyrhaeddodd Woffi garreg filltir nodedig gyda'i fuddugoliaeth gyntaf mewn Grand Prix yn y Weriniaeth Siec. Yn sydyn roedd yn ail yn y Bencampwriaeth ar rhaid oedd cymryd sylw. Fe brofodd Woffi nid yn unig yr amheiwyr ond iddo fe'i hunan hefyd bod modd llwyddo ar y llwyfan uchaf un. Ond roedd na ddyled i'w thalu'n gyntaf. Codwyd 35 o filoedd o bunnoedd ar daith feicio noddedig, cof am ei dad Rob a fi farw o ganser, ond ymlaeth e berthu cymaint I sicrhau fod ei fab yn gwireddu ei freuddwyd fawr. Pen y daith lwyddiannus oedd Grand Prix Pryden yng Nghaerdydd, a ble roedd na ddamwen yn ei aros rownd y gornel cyntaf, ond o Tai ddim am adael torri pont I ysgwydd I chwalu'r freuddwyd. Sgriw neu fwy a fflat o ddir yn ei lle ac roedd Woffi nôl ar ei feic ymhen pythefnos I sicrhau'r trydydd safle yng nghyfarfod Groshoff yng Ngwlad Pwyl. Gyda'i ysbryd y diildio'n disglerio fe ddringodd yr podiwm eto yn yr Eidal a Latvia I achub y blaen ar Emil Sayfutdinov I arwen y gyfres wedi 9 rownd. Reidio ardderchog yn Slovenia wedyn yn dod ag ail safle heiddiannol ac I agor bwlch ar frig y tabl ac yna cyfle gipio'r Bencampwriaeth yn Stockholm. Ond I wrth brofi'r hen goel nad ydyw mellten yn taro ddwywaith yn yr un man, dyma Woffi'n torri pont I ysgwydd eto. Ond unwaith yn rhagor deiad yr awr a deiad y dyn. Tai yn cwblhau y 5 ras ar y cerdyn I hawlio 7 pwynt gwerthfawr. Pythefnos arall ac yn dilyn cyngor meddygol I beidio mynd am lawdriniaeth, fe gyrhaeddodd y gyfarfod twrwn yng Ngwlad Pwyl gyda'r plat yn ei ysgwydd yn blet. Rownd ola'r Bencampwriaeth ac unwaith eto mae Sue a Theos yn nyrfus yn o'i gefnogi, a fydde'r miloedd y Brydeinwyr sydd wedi gwneud y siwrne I Wlad Pwyl yn ysbrydoliaeth I Woffi I wireddu ei freuddwyd, neu a fydde'r crwt lleol Iaroslav Hampel yn taflu dŵr o'r ar ei obeithion, gan ychwanegu enw fe at ser y gamp sydd â henwau eisoes ar dlws hardd Bencampwriaeth y Byd. Y dorf wybodus ar ei trad maen nhw'n gwybod os y bydd Hampel yn gorffen yn drydydd neu bedwerydd a Woffinden yn ennill rhagras 5, fe fydd y frwydr yma Bencampwriaeth drosodd. Woffinden fydd y pencampwr. Y golen troi wyrdd Woffinden yn y wasgod felen ar y tu fas dy Hampel ar y gad yn y long fwyaf manteisiol. Woffinden yn mynd yn llydan, Hampel ar y llwybr cil. Hampel yn arwen yn gwyliwch ar Woffinden yn dod rownd iddo ar y tu fas. Dyna beth yw mentro, yn hedfan lan ar y tu fas I Hampel, sy'n siŵr o fod yn meddwl I fod yn tynnu arad yr deircwys y tu ôl iddo fe. Cadwch lygad ar Mydzinski yn y glas hefyd yn gwneud symudiad ar y tri mewn i'r trac. Woffinden yn arwen, Mydzinski yn yr ail safle, fe yw'r joker yn y pac, ond yw Hampel ddim yn werthin. Gall Woffi gipio'r Bencampwriaeth os y gwnaeth I orffen fel hyn. Mas ar y tu blaen, ar ben ei hunan, mewn mwy nag un ystyr, yn syfrdanol o gyflym, fel yma wedi bod trwy gydol y tymor. Mydzinski, y bachgen lleol yn cael ei gyfle ac yn gwneud y gorau o'r cyfle, yn dal gafel ar ei safle. Perfformiad gorau'r tymor gan Tai Woffinden, un cilch o'r trac rhyngo fe a Bencampwr Speedway y Byd yn 2013. Bydd ei goliaeth I Woffinden, trydydd I Hampel, yn golygu nath y beiciwr o Wlad Pwyl, ddal y Prydeiniwr os gynffop. Reidio gwych gan y sais ifanc, fe yw'r pencampwr byd newydd, tymor rhyfeddol, nid heb I gyfnodau anodd, a dwi yn fan mawr. Ion ar un amheuaeth oedd Crysetti wedi paratoi eisoes. Bencampwr Speedway y Byd yn 2013 yn dathlu ar un olwyn. Mae wedi anghofio eisoes am y difrod I bont I ysgwydd, mae'r adrenalin yn llifo, gorfoledd ar ryddhad hefyd yn gymysg ar emosiwn.
Mae wedi torri pont i ysgwydd ddwy waith, ond fydd hynny ddim yn rhwystyr. Nôl ar y gylchdaeth leni yn y brif adran, a nawr yn cael ei goroni yn Bencampwr Byd. Tai Woffinden yw Bencampwr Speedway y Byd yn 2013. Mae'n heiddi yn llongyfarchion, y beiciwr cyntaf o Bryden i gipio'r teitl mewn 2 blynedd ar 10.